Kenapa si montok? Tumben-tumbenan amat begini. Aduh. Payah bener dah. Kagak bisa tarik setoran dah ini gua. Wah, lah, Upet ono. Ngapa ono Upet? Coba gua samperin. Woi, ngapa sih lu? Tahu nih, Seneng banget kayaknya hari ini. Kayak lu seneng. Tiba-tiba mogok nih gua nggak tahu. Loh, emang apa? Bensinnya kali. Kagak, tadi sih udah gua cek mah kagak. Coba cek dulu. Tuh, masih banyak bre bensinnya. Waduh, ini mah fix. Udah, gejalanya sama kayak motor gua kemarin. Udah, sini gua yang benerin. Sonoan lu, sonoan, sonoan, sonoan. Ini nggak mungkin. Kalau ini lancar bre. Ini kayak motor tua nih, sama kayak lu nih. Lu kalau bantuin gua tuh yang benar apa? Yang serius. Buru-buru gua ini. Ye, ini gua serius kampret. Tapi gimana kemarin motor lu kejalanin kayak gini? Bisa hidup kagak? Ya begitu dah. Kalau lu mau lihat tuh,